بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. 62-гӀа дарс. 265-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь баха, АллахӀ резаварна а, тӀаккха шаьш чӀагӀдарна а Ӏалашонца шайн даьхни харжечеран масала гу тӀерачу бешнах масалах терра ду хьуна иза. Гу тӀехь йолуш йолу иштта, лакха мел хьалаяьлла йолу меттиг юй, мелла а, оцу тӀехь йолуш йолу бешах, цунах тера масал ду хьуна цунна. Цунна тӀе чехка догӀа делхахь а, шозза алсам стом ло цо. Ткъа нагахь цунна тӀе и чехка догӀа а ца дагӀахь, тӀаккха цхьа кӀеззиг догӀуш долу догӀа дуй, кӀеззиг догӀуш долу догӀа, иза а кхачаме хуьлу цунна. АллахӀ гуш ву аша дийриг. Имамул Багавис боху, рахьимахуллахӀ: قوله تعالى: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله бохуш дерг, أي طلب رضا الله تعالى, АллахӀ резавар лохуш хилла верг, وتثبيتا من أنفسهم. Иштта, Къатадас хӀун боху цигахь, احتسابا, АллахӀ, яъни шен, وتثبيتا من أنفسهم аьллачу хенахь, шаьш чӀагӀдарна Ӏалашонца аьлча, кхунах лууш дерг хӀун ду? احتسابا, АллахӀигара йоле сатуьйсуш. وقال الشعبي والكلبي боху: تصديقا من أنفسهم. تصديقا من أنفسهم, тӀаккха шайгара бакъдеш цара. Я шаьш шайгара АллахӀ бакъвеш ала мегар ду кхузахь. Шаьш АллахӀ бакъвеш, сагӀа луш хилла берш, шайн даьхнина харжеш хилла берш. أي يخرجون الزكاة طيبة بها أنفسهم على يقين. ТӀаккха закат луш хилла берш шайн синошна там болчу агӀор, я шайн синошна там бархьама, على يقين بالثواب, Дала шайна ял лур хилар тӀехь цхьа а шеко йоцуш, билггала тешна а болуш. وتصديق بوعد الله, иштта АллахӀа йина хилла йолу чӀагӀонах тешаш болуш. АллахӀа, тӀаккха шена муьтӀахь хиллачарна ялсаманица кхаъ бийр бу, кхаъ лур, ялсаманица бекхам бийр бу ша аьлла йина йолу чӀагӀо иза АллахӀ кхочушйийр хиларца тешаш болуш. ويعلمون أن ما أخرجوا خير لهم. Царна хаьа, шаьш арадаьккхина дерг сагӀина я закатана, иза дикох дуй царна, مما تركوا, шаьш Ӏаддитина долчунна а. Шаьш бухахь шайна дитина дерг дуй, цул а гӀолехь дуй хаьа царна шаьш дӀаделларг. وقيل على يقين بإخلاف الله عليهم. Цхьаболчара аьлла, кхунна аятангахь лууш дерг ду, уьш ша билггал тешаш болуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша царна, цара дӀаделлачун меттана кхинарг лур ду аьлла. بإخلاف الله аьлча, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна меттана кхинарг лур ду бохург ду-кх иза. Масалан, أخلف عليه аьлча, رد عليه ما ذهب бохург ду иза. أخلف عليه бохург, رد عليه, юхадерзийна цунна, ما ذهب, цуьнгара дӀадаханарг, цуьнгара дӀаделларг. Ай, масалан, цара закат дӀаделлехь, я сагӀа деллехьа, мел кӀеззигара оццул хӀума Дала шайна юхалур дуй хаьа царна. وقال عطاء ومجاهد боху, يثبتون бохуш дерг, أي يضعون أموالهم, шайн даьхни вахьадуьллуш хилла болу. Шайн даьхни ду иза вахьадуьллуш, нахана сагӀина дӀадалархьама. قال الحسن боху, كان الرجل. ТӀаккха, وقال الحسن البصري боху: كان الرجل إذا هم بصدقة تثبط. Стаг, Хьасанул Басрис ву боху, бусалба нахаха, яъни стаг хӀун дора боху, ша сагӀа дала дагадеъча, تثبط, цо иза, ша и луш долу сагӀа АллахӀ дуьхьа ду техьа я дац аьлла, цо тӀаьхьа и чӀагӀдора и хӀума, шен ният чӀагӀдора цо. Бакъ вуй техьа я вац ша, тӀе хьожур иза боху, تثبط, я утверждать дора цо и. فإن كان لله أمضى, нагахь санна иза АллахӀан дуьхьа ша луш цунна карийча, тӀаккха кхидӀа оцу тӀехь дӀаводарий, чекхволарий оцу тӀехь. وإن كان يخالطه شك أمسك, амма нагахь санна цунна шеко хиллехь, ша арадоккхуш долу закатангахь, я сагӀангахь, эр ду-кх вай закат, амма лаахь а ца лаахь а дӀадала дезаш ду. Масалан, сагӀа лучу хенахь, ас АллахӀ дуьхьа луш ду техьа, я кхечу хӀуманна дуьхьа ду техьа аьлла, цунна шеко ялахь, тӀаккха дӀа ца луш соцура иза боху. وعلى هذا القول يكون التثبيت بمعنى التثبت. ХӀокху маьӀна тӀе даьхча вай, Хьасанул Басрис аьллачунна, оцунна маьӀна тӀе даьхча, ат-тасбит бохуш долу дош дуй аятангахь. Цунна маьӀна хир ду ат-тасаббут, чӀагӀдар аьлла. ЧӀагӀдар, хьайн ният чӀагӀдар, АллахӀ дуьхьа ду иза я дац аьлла. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара: وتبتل إليه تبتيلا. ХӀокхахь хӀинца и фиӀл шуй, уьш хьаялош, фиӀл йо масдар хьадалош. وتبتل إليه تبتيلا, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьллачу хенахь, واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахьа хьайн Делан цӀе хьахае, тӀаккха وتبتل إليه تبتيلا боху, ахьа цунна Ӏибадат даргахьа, хьайн ихлас цӀанде ахь аьлларг. أخلص إليه إخلاصا боху, санна маьӀна долу цунна тафсирангахь оцу аятан. أي تبتلا، وتبتل إليه تبتيلا боху, табаттулан ду боху иза. Табаттулан, хьайн ният цӀандарца, ихлас цӀандарца. كمثل جنة ду хьуна иза боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي بستان, беш санна. قال المبرد аьлла, والفراء боху: إذا كان في البستان نخل وهو جنة. Нагахь санна бешахьа пальманаш далахьа, цунах джанна олу боху. وإن كان فيه كرم فهو فردوس. Нагахь санна оцу бешахь кемсаш ялахьа, цунах фирдовс олу. بربوة аьлча, قرأ ابن عامر وعاصم са بربوة бохуш дерг إلى ربوة في سورة المؤمنين، في سورة المؤمنون بفتح الراء. نعم. وقرأ الآخرون بضمها. Масалан, Ӏасимс, вай хьаеанчу къираатехьа, Хьафс, Ӏасим, аьлча вохуш ву-кх уьш. Цара хӀокху аятанга вай хьан ма дешна, بربوة, рана фатхьа тухуш дешна цара иза. ربوة аьлла, إلى ربوة في سورة، إلى ربوة тӀекхаччалц. Кхечу аятангахь, масалан, بربوة долчохьа раца дешна цара, إلى ربوة долчохьа раца дешна في سورة المؤمنون чохь. بفتح الراء дешна цара. Амма бисанчара, وقرأ الآخرون, бисанчара, بضمها, рана дом тухуш, بربوة аьлла дешна цара. وهي المكان المرتفع المستوي. Рабва бохуш долу дош дуй, иза лакхаяьлла йолу меттиг, нийса а йолуша, айъелла йолу меттиг ю-кх иза. الذي تجري فيه الأنهار. Оцу айъелла меттиг юй, масалан, латтанах айъелла меттиг. Цигахьа татолаш долуш, лелаш. فلا يعلوه الماء, и хи дуй, иза хьала ца долу оцу латтанал, хьала ца долу иза. ولا يعلو عن الماء, я и латта а хинал хьала ца долу. Яъни цхьатерра, масалан, хилча муха хир дара? Шера нийса латта ду, беш ю, оцу бешахь доьдуш хи ду-кх, масалан. Оцу латтанца царна нисса дӀадоьдуш ду-кх иза. Я тӀех лаха вахьа чу доьжна а доцуш, я тӀех долуш доцуш. وإنما جعلها بربوة لأن النبات عليها أحسن وأزكى бо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь и рабва аьлла дош хӀунда хьадалийна? Рабва вай элира, айъелла йолуша меттиг ю-кх иза. ТӀаккха нисса оцу латтанца царна лелаш татолаш долуш. Цунах АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхузахь и масалан далийна, хӀунда والأكل, тӀаккха кхидолу аяташкахь деана дешнашкахь. Цара иштта хӀокхахь тахфиф йина боху. НафиӀса, Ибн Касирса зияда совдаьккхина кхидолу дешнашкахь. Масалан, лакхахь муха элира цо? Хьажал. قرأ نافع вара, Ибн Касир вара, Абу Ӏамр вара. ТӀаккха кху меттахь НафиӀс, Ибн Касирса, Абу Ӏамр воцчо. Оцара шимма кхин совнах кхечу метташкахь и тахфиф, оцу дешан тахфиф яргахь, кхин совнах дешнаш далийна цара, أكله аьллачохь, أكله дохучохь, أكله аьлла деша, والأكل долчохь, أكل аьлла деша. وخفف أبو عمرو, иштта Абу Ӏамрса кхидолу дешнаш дуй, رسلنا долчохь, цигахь тахфиф йина цо, رسلنا аьлла. ورسلكم долчохь, رسلكم, ورسلهم долчохь, иштта, وسبلنا бохучохь, سبلنا аьлла деша цо. Тахфиф, сукунца иза атта деша, дӀадеша атта луш ду иза, домма тохарла. ضعفين, тӀаккха فآتت أكلها аьлча, цуьнан стоьмаш, оцу латтана тӀера стоьмаш хьаладевлла, ضعفين, шозза дукха. أي أضعفت في الحمل, тӀаккха и стоьмаш латтар дуй, الحمل, иза стом латтабар ду иза. И стоьмаш шозза совна стом латийна оцу дитташ тӀехь. Я цигахь хьадуьйлуш долу кхидолу стоьмаш. قال عطاء, ас боху, حملت في السنة من الربع. ТӀаккха ما يحمل غيرها في سنتين. ТӀаккха. Хьажал. Мила вара хӀокху аьлларг иза? ГӀатаъс боху: «حملت في السنة من الربع», тӀаккха шарахь и стом хьалабалар дуй, ар-рибӀ бохуш дерг иза, шас ربع النبات аьлча, نما زاد аьлла маьӀна долу. Хьалайолуш йолу буц хуьлийла, ялта хуьлийла, я стом хуьлийла, иза цунна рабӀ аьлла дош лелийча, стом хьалабалар аьлла маьӀна ду цунна. ТӀаккха шарахь и стом хьалабалара, حملت في السنة من الربع. Шарахь и стом хьалабалар дуй, тӀела хьо стом латабар хилира, ما يحمل غيرها في سنتين. Кхийолу бошмаша, шина шарахь луш болу стоьмаша, хӀокху кепара долчу латтано цхьана шар чохь белла иза аьлла. وقال Ӏикримас боху: حملت في السنة مرتين. Цхьана шар чохь шозза стоьмаш делла оцу бешо баха. فإن لم يصبها وابل فطل. Нагахь санна и чӀогӀа догӀу цунна тӀе цӀа деъчий, чӀогӀа дуккха долуш догӀу ца дагӀахь а, فطل боху, أي فطش, فطش аьлла. ТӀаккха طش иза, хӀан метта хьадала ду моьтту цо. وهو المطر الضعيف الخفيف ويكون دائما. ЧӀогӀа догӀу оцу тӀе ца деъчий, кӀеззиг долуш догӀа догӀу эс тӀе, кӀеззиг долуш, далахь даиман лаьтташ долу. ТӀаккха طش иза, هو المطر иза догӀа ду, الضعيف гӀийла долуш, خفيف дай долуша, яъни дукха чӀогӀа а доцуш. ويكون دائما, амма даиман хуьлуш ду иза, даиман вахьа оьхуш ду иза. قال Суддис боху, هو الندى, Суддис иза нада ю боху цо иза. Йис олу цунах, роса, Ӏуьйранна буц тӀехь хуьлуш долу хи ду-кх иза. وهذا مثل ضربه الله تعالى لعمل المؤمن المخلص. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла муъмин стага, ихласца Ӏамал еш волу муъмин стаги Ӏамаланна далийна масал ду хьуна хӀара. فيقول АллахӀ боху: كما أن هذه الجنة, иштта хӀара беш ма-хиллара, تريع في كل حال, тӀаккха хӀоцунаха, تريع في كل حال, хӀора чу хьолехьа стоьмаш луш иза ма-хиллара, تريع боху, яъни تنمو боху ду-кх, تنمو وتزيد. сов йолу, стоьмашкахь сов йолуш иза ма-хиллара. ولا تخلفوا سواء، ولا تخلفوا, тӀаккха я и стоьмаш ца латош ца юьсу иза, سواء قل المطر أو كثر, догӀа дукха далахь а, кӀеззиг далахь а, цхьа а башло йоцуш. كذلك يضعف الله صدقة المؤمن المخلص الذي لا يمن ولا يؤذي. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шегахь ихлас долуш Ӏамал еш волу, шегахь ихлас царний сагӀа делла волу муъмин стаге, цо делла долу сагӀа а цунна сов доккху хьуна Дала. Цунна ял яларгахь цунна и сагӀа сов доккху хьуна цунна. الذي لا يمن ولا يؤذي. Иштта иза нахана Ӏиттарш еш хилла вацахь иза. Я зе деш ца хиллехь иза. Кхул хьалхара аяташкахь муха деанера, ша сагӀа луш хилла волу стага, цул тӀаьхьа нахана Ӏиттарш ца еш, ас хьуна хӀоккхул сагӀа ца деллера, ас хьуна хӀара а, вара а, важа а ца еллера бохуш. Юкъа стагана зе дийр долу хӀума а ца дуьйцуша, АллахӀ дуьхьа и сагӀа луш хилла волу стага Дала цунна сагӀа, цунна и сов доккхур ду боху. И сов доккхур дуй гойтуша Дала хӀара масал далийна хӀокху аятангахь. سواء قلت نفقته أو كثرت. Башло яц цунна боху, цо дӀалуш хилла долу и сагӀа, цунна и нафакъат, иза кӀеззиг хиллехь а, я дукха хиллехь а. И кӀеззиг хиллехь а, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀо цунаха, цунна сагӀа сов ца доккхуш хӀуьттур вац иза. وذلك أن الطل إذا كان يدوم يعمل عمل الوابل الشديد. Иза муха ду хьуна боху? وذلك أن الطل, масалан, и кӀеззиг догӀуш долу догӀа дуй, кӀеззиг догӀа, дай догӀа, иза далахь даиман лаьтташ долу. إذا كان يدوم, и догӀа саца ца соцуш, даиман догӀуш хилча, цо хӀун до? يعمل عمل الوابل الشديد. ЧӀогӀа догӀуш долу догӀана болх бо цо. Масалан, чӀогӀа догӀуш долу догӀа шина-кхаа дийнахь деи иза, тӀаккха амма меллаша догӀуш долу догӀа 15 дийнахь деи-кх иза, масалан, боху ас. Цо бина болу болх бийр бу оцу кӀеззиг догӀуш долу догӀо кху хьолехь. Иштта хир ву хьуна боху, масалан, хьан дуккха а даьхни дӀадала хьо ницкъ кхочуш вацахь, кӀеззиг бен доцуш ахь нагахь санна хьо сагӀа луш хилахь. ХӀора денна 10 сом бен хьо луш ца хилахь, я хьайн ницкъ кхочу барамехь, ахь иза юха цул тӀаьхьа дуккха цӀа, дуккха сагӀа деллачунна метта дӀахӀуттур ву бусулба стаг. Ӏала кулли хьал, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, эрна дойр дац, муххале а сов доккхур ду, кӀеззиг делла волчунна иза цо АллахӀ дуьхьа дина хиллехь, цӀена ихласца, цо иза дина хиллехь. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь боху: Шух цхьанна луур дарий ткъа, шен долахьа хӀурман диттанийн а, кемсийн а беш хилча, лаххула лелаш татолаш долуш, цу бешахьа бес-бесара стоьмаш долуш, тӀаккха шен гӀийла доьзал а болуш, къаннал тӀееача, шен и къанал тӀееача, и шен беша цӀерца болуш болу мохе, тӀе мохо а хьаьвзина, и ягина дӀаяккхийла луур дарий цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀа иштта кхетайо шуна шен бӀаьралла билгалонаша шуьга ойла яйтархьама. ТӀаккха хӀара масал хӀунда далош ду кхузахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Нахана дуьхьа иза деш хиллехь, нахана рияъ деш иза деш хиллехьа, я хӀоцунаха, я мунафикъ стаго деш долу хӀума, оцу кепара ду иза цунна. Цо шегара сагӀа, масалан, делла цо, рияъан дина-кх цо иза. Ахь цунна цунах цхьа а пайда хир бац. Масалан, хӀокху дӀадахана аятахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ихласца сагӀа луш волу стагана и дика хилла йолу беш царний масал далийра, амма хӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен беш йолуш хилла волу стага оцу чохьа кемсаш йолуш, оцу чохьа тӀаккха пальманаш долуша. Юха цхьана дийнахьа, бовво мох богӀий, цо ягийна дӀаяьккхи-кх цунна и беш. Оцу стага шен бухахьа ша воккха хилла къанвелла иза, гӀийла доьзал бу цунна. Царна цхьана агӀор гӀо хир дара-кх аьлла, сатийсам бан меттиг а ца юьсу цунна, шайн ша мел долу даьхнигал аьлча. Оцу кепара хила лаьий шуна, лаьар дарий шуна, бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀай ийман диллина берш: «أنفقوا من طيبات ما كسبتم», хӀай ийман диллина берш, аша шайн куьйга даьккхина долчунах цӀендерг сагӀина лолашний. Иштта: «ومما أخرجنا لكم من الأرض», иштта ас шуна латтана тӀера арадаьккхина долу стоьмашах. «ولا تيمموا الخبيث منه», оцу юккъара цӀена доцург нахана дала ма гӀерталашний. «تنفقون», тӀаккха нахана цунах нафакъат луша, ас шаьш иза хьаоьцур долуш ца хилча, шуна цхьамма иза кховдийнехьара. Шуна хаалашний баккъал АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ хьолениг а, хастамениг а вуйла. Имам аль-БагӀавис боху аятангахьа: «أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار؟ هذه الآية متصلة بقوله تعالى», хӀара аят хӀоттаделла ду хьуна, боху цо, АллахӀан дашца: «يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى». Кхул хьалхара вай дешна долу аяташ дарий, хӀай ийман диллина болу нах, аша шайн сагӀанаш эрна ма дайалашний, я шайн сагӀанаш хӀаллак ма делашний, «بالمن والأذى», тӀаккха нахана тӀехдеттарца я царна вас ярца. قوله, хӀокху аятангахь деана долу АллахӀан дош «أيود» бохуш дерг, яъни «أيحب أحدكم أن تكون له الجنة، أن تكون له جنة». Шух цхьанна дезий ткъа цунна беш хилар я? أي بستان, беш хила лаарий цунна шена, من نخيل وأعناب, пальманашах а, кемшах а, تجري من تحتها الأنهار, шена буххула дӀалелаш, татолаш долуш. له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء. Цунна тӀаккха оцу бешахь цунна ша мел долу стоьмаш долуша, къанал тӀееанера цунна, къанал тӀееана цунна, иштта гӀийла доьзал бу цунна, أولاد صغار, кегий бераш бу цунна, кегий доьзал бу цунна, ضعاف عجزة, гӀийла болуш, ницкъ кхочуш боцуш, فأصابها إعصار وهو الريح العاصف, иза чӀогӀа хьокхуш болу мох бу хьуна, التي ترتفع إلى السماء كأنها عمود, стигала хьалаболуш болу бӀогӀам санна. Тахана хӀоцунах смерч олу цунах, иштта хьийза хьийша, бӀогӀам санна хьалаболуш болу, чӀогӀа мох ша мел дӀахьокху цо. Оцу кепара мох. ТӀаккха وجمعه أعاصير. ХӀара إعصار бохуш долу, فأصابها إعصار бохуш долу дош ду, إعصار чӀогӀа хьокхуш болу мох бу-кх и, бӀогӀам санна стигала хьалаболуш болу, дукха чӀогӀа болуш. Цуьнан жамӀ أعاصير ду боху. فيه نار فاحترقت. Оцу мохаца, тӀаккха цӀе а ю, فاحترقت. Оцу мохо, оцу цӀерца, цуьнан и беш ягийна-кх тӀаккха. هذا مثل ضربه الله لعمل المنافق والمرائي. ХӀара масал ду хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла далийна долу мунафикъ стагана, иштта нахана рияъ деш волчунна а. Мураи аьлча, моттарш лелош верг. يقول عمله في حسنه كحسن الجنة. نعم. يقول عمله في حسنه كحسن الجنة. Цуьнан Ӏамал хаза хиларгахьа, كحسن الجنة. Беш юй, хаза стоьмаш хьаладевлла беш. И санна хаза ю цуьнан Ӏамал. ينتفع به كما ينتفع صاحب الجنة بالجنة. ТӀаккха цо пайда оьцу оцу шайн бешаха, шен беш йолчо шайн бешах пайда ма-эццара. فإذا كبر أو ضعف, Иза воккха хилча, я иза къанвелча, я иза гӀелвелча, могуш воцуш хилча, وصار له أولاد ضعاف. ТӀаккха цуьнан бераш ду-кх цуьнан, гӀийла долуш долу бераш ду цуьнан. وأصاب جنته إعصار فيه نار. Цуьнан беш тӀе мох беи-кх, чӀогӀа мох беи-кх, оцу мох юкъахь цӀе а йолуш. فاحترقت. ТӀаккха оцу мохо, оцу цӀеро и цуьнан беш ягор йолуш. فصار أحوج ما يكون إليها. ТӀаккха иза оцу хьолехь тӀех чӀогӀа хьаштонехь хилла хьуна, оцу шен хилла йолу и беш юй цуьнгахь. وضعف عن إصلاحها لكبره وضعف أولاده عن إصلاحها. ТӀаккха иза ша гӀийла ву иза, ницкъ кхочу къанвалар бахьана долуша, ницкъ кхочу, и тоя, и шен беш тоя, ницкъ кхочу вац иза, لكبره, къанвалар бахьана долуш, وضعف أولاده عن إصلاحها لصغرهم. Иштта цуьнан бераш гӀийла хилар бахьана долуша, и беш тоярха, уьш кегий хилар бахьана долуш. ولم يجد هو ما يعود به على أولاده. ТӀаккха цунна кара ца дикха хӀумма, ما يعود به على أولاده, шен берашна цо юхаерза хӀума я царна яла хӀума ца карийкх цунна. ولا أولاده ما يعودون به عليه, я цуьнан берашна ца карийна, ца карайо оцу шайн дена яла хӀума. فبقوا جميعا متحيرين. ТӀаккха меттахь хӀунда боху цо имамул БагӀавис? حين لا مغيث لهما аьлча, къематдийнахь цо дуьненахь йина йолу Ӏамал бен кхин карор яц цунна. Да, нагахь санна АллахӀ дуьхьа хиллехь, карор ю цунна, АллахӀ дуьхьа ца хиллехь, иза муххале цунна дуьхьал хир ду. ولا توبة, я тоба дан йиш хир яц цунна, хӀунда аьлча къематде тӀедеанчул тӀаьхьа тоба дӀахьедеш долу дела. ولا إقالة, иштта цунна гечдан стаг карор вац цунна. قال عبيد بن عمير боху: قال عمر رضي الله عنه يوما لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: فيمن ترون هذه الآية؟ Ӏубайд ибн Ӏумайрас боху, Ӏумар ибн ал-Хаттабас, радияллаху Ӏанху, цхьана денахьа Делан Элчан асхьабашка хаьттира боху, хӀара аят хьенан хьокъехь доьссина ду аьлла хета шуна аьлла. فيمن ترون هذه الآية نزلت؟ فيمن ترون هذه الآية نزلت؟ ХӀара хьенан хьокъехь доьссина ду аьлла хета шуна хӀара аят аьлла. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب бохуш долу аят. قالوا, цара элира: الله أعلم, АллахӀ ву дика хууш верг аьлла. فغضب عمر رضي الله عنه, Ӏумар оьгӀазвахара. ТӀаккха فقال, цо элира: قولوا نعلم أو لا نعلم, аша ала, тхуна хаьа я ца хаьа ала. فقال ابن عباس, элира, رضي الله عنهما: في نفسي منها شيء يا أمير المؤمنين. Сан даг чохь цунах лаьцна и аят хьенан хьокъехь доьссина ду аьлла, цхьа кӀеззиг хӀума ду-кх шегахь, яъни цхьадолу Ӏилма ду-кх шегахь, шена цхьадолу хӀума дагадеана-кх шена и хьенан хьокъехь доьссина ду, я соьгахь цхьа жиммал Ӏилма ду-кх и хьенан хьокъехь доьссина ду аьлла, элира Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, يا أمير المؤمنين аьлла. فقال عمر رضي الله عنه, тӀаккха Ӏумарс элира: ابن أخي، قل ولا تحقر نفسك. ХӀай сан вешин кӀант, ахь ала, ولا تحقر نفسك. Хьо яа кӀеззиг ма хета хьуна. ولا تحقر نفسك боху, حقر боху, цхьа хӀума, цхьа хӀуман мах дӀабаккхар санна хӀума ду-кх иза. Хьо цхьа мах боцуш ма хета боху санна. Ткъа иза, и хӀунда хьахийна хӀокхахь, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас цу хенахь къаьсттина чӀогӀа жима хилла иза. Жима кӀант хилла иза. قال ابن عباس, элира, رضي الله عنهما: ضربت مثلا لعمل. ХӀан-хӀа. ضربت مثلا لعمل. Я ضربت ала йиш йоккху. ضربت مثلا لعمل. Ахь масал далийна делахь а, ضربت аьлча нийса хир ду. ضربت مثلا لعمل. ХӀара аят масалан далийна ду, Ӏамалан. Адамо еш Ӏамал ю, цунна масалан далийна ду иза аьлла. فقال عمر, элира, رضي الله عنه: أي عمل؟ Муьлха Ӏамал ю ахь юьйцург аьлла. Муьлхачу Ӏамалан масалан далийна ду хӀара аят? فقال ابن عباس رضي الله عنهما: لعمل المرائي. Моттар лелош верг, нахана гайтархьама, показуха еш волу стагана, цунна Ӏамалан далийна масал ду хӀара, элира цо. قال عمر رضي الله عنه, элира, لرجل غني، قال عمر رضي الله عنه. ТӀаккха Ӏумарс хӀун аьлла? Ӏумарс аьлла-кх: хӀара аят масал далийна хьуна, لرجل غني, хьал долуш волу стаганна, يعمل بطاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь Ӏамал еш ву иза. بعث الله له الشيطان, тӀаккха Дала шайтӀа доуьйту цунна тӀе. فعمل بالمعاصي, тӀаккха цо Ӏесалла лелайо, Ӏеса Ӏамалш йо цо. حتى أغرق أعماله, цуьнан Ӏеса Ӏамалша, цуьнан и Ӏамал дӀачӀагӀхалц. Я أغرق عمل йоккхахь АллахӀа, цуьнан Ӏамалш дӀачӀагӀхалц аьлла маьӀна дала йиш ю. أغرق де, наӀам. И боху ду, стага, масалан, дика Ӏамал еш ву иза, дика Ӏамал еш ву иза, юха, шайтӀано цунна васвас дина, я шайтӀа тӀе а деана, цо цуьнга вон Ӏамалш йойту-кх. И вон Ӏамалш цо цуьнга яйтча, тӀаккха цу вон Ӏамалш цунна дика Ӏамал дӀайоккху. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдо шуна шайн аяташ, шайн билгалонаш, لعلكم تتفكرون, шу хилийтархьама ойла еш. ТӀаккха хӀара хьадис Бухари шо деана хьадис ду. Цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات. ХӀай ийман диллина болу нах, аша нафакъат ло, сагӀа ло, من طيبات, цӀена долчунах, خيار, хьан хаьржина, тоьлла йолчунах, хьан хаьржина йолу хӀума уггар дика ерг, уггар дика йолчунаха сагӀа лолаш боху. قال ابن مسعود, аьлла, رضي الله عنه, ومجاهد, иштта, من حلالات, хьанал долчунах дерг сагӀина лолаш. ما كسبتم بالتجارة والصناعة فيه، والصناعة. Йохк-эцар лелаярца я синаӀат ярца. СинаӀа цхьа хӀума яр ду-кх иза. وفيه دلالة على إباحة الكسب. ХӀокху аятангахьа далил ду хьуна, ахьа даьхни даккхара мегаш хилар, иза мегаш хӀума хилар. وأنه ينقسم إلى طيب وخبيث. Иштта ахьа доккхуш долу хӀума, яъни даьхнинах дерг. Иза таййиб, цӀеннаг хуьлуш ду хьуна, وخبيث, боьха дерг хуьлуш ду хьуна. Пайхамар алейхиссалату вассалам ши хьадисагахь ма-аллара: إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا. АллахӀ цӀена ву, цӀена дерг бен къобал деш вац иза. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن السمعان، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا يعلى بن عبيد، أخبرنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أطيب ما يأكل الرجل من كسبه وإن ولده من كسبه». Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. ТӀаккха стага уггар, цо стага юуш йолу хӀуманах уггар цӀена ерг, уггар цӀена ерг, уггар дика ерг, иза من كسبه, цо шен куьйга яьккхинарг, шен куьйга даьккхина дерг ду хьуна. وإن ولده من كسبه, цуьнан доьзал а, цуьнан доьзал, цо шен куьйга даьккхина долчу хӀуманах верг ву хьуна иза аьлла. ХӀара хӀокху хьадисан тӀехула Ӏеламнаха хьахийна. ТӀаккха, масалан, хӀоцунах, масалан, дена, нанна шайн доьзале даьхни даа мегаш хилар, بالمعروف, шен хьашто йолчу агӀор цара иза даа мегаш хилар. ХӀунда аьлча и доьзалхо дас, нанас, иза цара дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цара кхиийна волу дера, цуьнан даьхнинах дерг дена, нанна иза шена хьаштоне хьаьжжина иза даа мегаш ду. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьо хьан даьхни хьан ден ду-кх аьлла, кхечу хьадисангахь. أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا عبد الله بن صالح، أخبرنا أبو معاوية بن صالح، عن بحير بن سعيد، عن خالد بن معدان، عن المقدام بن معدي يكرب، أنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وكان داود لا يأكل إلا من عمل يده. ТӀаккха Ал-Микъдам ибн МаӀди Якрибагара деана ду хӀара хьадис, хӀара Делан Элчан сахьаби хилла, цхьаболчара МаӀди Карб аьлла ялайо цуьнан цӀе, цуьнан цӀе йоккхучу хенахь. Иза Шамехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Шаман Хьомс олуш йолу городана тӀехӀоттина хилла ву-кх иза. ТӀаккха иза дӀакхелхинчу хенахь, цуьнан 91 шо хилла моьттуш ву-кх со. Наам, 91 шо хилла цуьнан. ТӀаккха хиджрия 97-гӀа шарахь кхелхина ву иза Хьомсехь. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари чу деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха хьадисангахь хӀун боху? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла хьадалош ду, Ал-Микъдам ибн МаӀди Якрибс: «ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده». Стага цо яам юур ма яц, и яам дикох йолу яам, цо шен куьйга юуш йолу яам юй, оцул а гӀолехь яам юур ма яц стага, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга яьккхина, шен куьйга цо даьккхина долу даьхнинах дерг. Иштта Дауд вара, «لا يأكل إلا من عمل يده», шен куьйга даьккхинарг бен юуш вацара иза, боху. Дауд, Ӏалайхиссалам, вай кхул хьалхара ма-дийццара, долу дуьнен тӀехь ша мел волу дуьне шен карахь хилларг ву иза. Маликуд-дунья хилла ву-кх и. Дауд, иштта Сулайман, уьш шиъ хилла ву, ша мел волу дуьнен тӀехь паччахь хилла. أخبرنا أبو القاسم يحيى بن علي بن محمد الكشميهني، أخبرنا نجاح بن يزيد المحاربي بالكوفة، أخبرنا أبو جعفر محمد بن علي بن دحيم الشيباني. أخبرنا أحمد بن حازم، أخبرنا يحيى بن عبيد، أخبرنا أبان بن إسحاق عن الصباح بن محمد بن مرة الهمداني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما. Ӏабдуллах ибн МасӀудигара ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يكتسب عبد مالا حراما فيتصدق منه فيقبل الله منه». Стага хьарамчу агӀор даьхни доккхур ма дац цо, юха иза сагӀина делча, Дала цуьнгара иза, цо даьккхина долу иза, и хьарамчу агӀор даьккхина долу даьхни, Дала цуьнгара къобал дийр дац иза, боху. «ولا ينفق منه فيبارك له فيه. Я цо и ша хьарамчу агӀор даьккхина долу даьхнийнах цо сагӀа делча, АллахӀа цунна я беркат дийр дац. ولا يتركه خلف ظهره إلا كان زاده إلى النار. Цо и ша даьккхина дерг дуй, масалан, и ша даьккхина долу даьхни хьарамчу агӀор. Цхьа дерг шайн дагахь цо и сагӀа деллачул тӀаьхьа, ولا يتركه خلف ظهره, шена тӀехьа цхьа дерг цо Ӏаддуьтур ма дац, буха дуьтуш дерг ду-кх иза. إلا كان زاده إلى النار. Иза хилла а бен ма, иза сов воккхур волуш إلى النار, жоьжахатехь. إن الله لا يمحو السيئ بالسيئ. АллахӀ вац хьуна вон хӀума вон хӀуманца дӀадоккхуш. Делахь вайн ма-хаъара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вон хӀума дика хӀуманца дӀадоккхуш ду. ولكن، نعم، ولكن يمحو السيئ بالحسنة. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла вон йолу Ӏамал я вон хӀума, къа дерг дӀадоккху цо بالحسنة, بالحسنة, дика хӀуманца. إن الخبيث لا يمحو بالخبيث. Боьха дерг дӀа ца доккху хьуна боьхачунца. Хьадис أخرجه أحمد وضعفه الألباني. Албани даӀиф хьадис ду аьлла. Делахь маьӀна нийса долуш хьадис ду. والزكاة واجبة في مال التجارة عند أكثر أهل العلم. Закат далар важиб ду йохка-эцар лелош долчу даьхнингара, عند أكثر أهل العلم, дукхах болу Ӏеламчу нахана гергахь. فبعد الحول يقوم العروض فيخرج من قيمتها ربع العشر. Йохка-эцар лелочу, и шен йохка-эцар лелош долу даьхни, оцунна шо даьллачул тӀаьхьа хӀун деш ду? يقوم العروض. И шен товар дуй, цунна мах хӀоттор бу, يقوم бохуш дерг, иза мах хӀоттабар ду иза. ХӀола цунаха. Оьрсийн маттахь. نعم, оценить до. Товар оценить дийр ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа فيخرج من قيمتها ربع العشر. ТӀаккха цунна оцу и мах, и билгал даьллачул тӀаьхьа, цунна десятый часть дийра, четвёртый часть дӀалур ю цо. То есть 2,5% дӀалур ю боху ду-кх. إذا كان قيمتها 20 دينارا, нагахь санна цунна мах хиллехьа, 20 دينارا أو 200 درهما. Яъни иза, и хьан товар, цунах закат далархьама, шо даьллачул тӀаьхьа ахь цунна мах хӀоттийча, я 20 динар мехахь иза хиллехь, я 200 динар мехах иза хиллехь. ТӀаккха 20 динара, иза вайн тахана ма-довзара граммашца билгалдича, 85 грамм деши ду-кх иза. 85 грамм деши мехахь и хьан товар далахь, оццу тӀера закат лур ду. Я 200 грамм, я 200 дирхам иза далахь, 200 дирхам иза 595 грамм дети ду иза. Оцу Ӏеламчу нехан ихтилаф хилла. Масалан, закат лучу хенахь хьанца мах хӀотто беза закат арадоккхуш йолу хӀуманна? Дешица, дешин барамца хьажа веза хьо, я дети барамца хьажа веза хьо? Делахь дукхах болчара, валлаху аӀлам, иза дешица хьожуш хилар ду. Иза и къовсам хӀунда хилла, хӀунда аьлча хьо детица, масалан, и барам хӀоттош хилча, хьан, масалан, закат арадаккха дезаш долу товар, иза примерно боху ас, цхьа 100 тысячан хуьлу. А дешица хьожуш хилча, иза кхузза-диъазза дукхох хуьлу иза. Ткъа цхьаболу Ӏеламчу наха, нагахь санна нахана юккъехь къел яьржина меттиг балахь, иштта чохь детица барам хӀоттабай закат далар гӀолехь хир ду аьлла цара, хӀунда аьлча нехан хьашто чӀогӀа йолун дера. Иштта хьолехь. قال سمرة بن جندب аьлла: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعده للبيع. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна омар динера закат, أن نخرج الصدقة бохуш дерг, закат ло кхаьа луш дерг. Закат далара ло аьлла омар динера, тӀаккха من الذي نعده للبيع, йохк-эцарна оха кечйош йолу хӀуманна, я оха йохк-эцарна лоруш йолу хӀума юй, оха йохк-эцарна лоруш йолу хӀуманах закат ло аьлла, омар динера тхуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху. Хьадиса. Абу Дауда дийцина хьадис ду хӀара. Иштта имамул Байхьакъис. في إسناده جهالة боху. Яъни гӀийла хьадис ду. Иснад чохь жахала елахь, юкъахь хьадис дийцинчарна оцу цепочка юкъахь болчарах цхьаъ гӀийла валахь, я иза вевзаш вацахь, и хьадис гӀийла хуьлуш ду. وعن أبي عمرو بن حماس أن أباه قال: مررت بعمر بن الخطاب رضي الله عنه وعلى عنقي أدمة أحملها. ТӀаккха Ӏамр ибн Хьимас боху, أن أباه, шен дас элира аьлла, قال, элира аьлла. Ша Ӏумар ибн ал-Хаттабин тӀехваьлла дӀавоьдуш вара, шен кочахьа أدمة йолуш. Адама иза цӀока ю-кх иза. أدمة, тӀаккха хӀоцунаха цӀока ю-кх иза, доцца дийча. Коча цӀока а воьллина воьдуш хилла, йохк-эцарна лелош йолу цӀока ю и. Я дабагӀа дина хиллехь, ца хиллехь, والله أعلم. فقال, Ӏумарс элира: ألا تؤدي زكاتك يا حماس؟ Хьайн йохк-эцар лелош йолу хӀуманаха закат дӀа ца ло ахь, хӀай Хьимас, аьлла. Цуьнан кочахь цӀока а эцна воьдуш гича, и цӀока дукхахьолахь йохк-эцарна лелош хӀума ю иза. ТӀаккха цунах закат ца ло ахь, элира цо. فقلت, ас элира: ما لي غير هذا وأهب في القرض. ТӀаккха цо хӀун аьлла? Шегахьа, хӀара шайн кочахь йолу цӀока йоцург кхин хӀума яц-кх, аьлла цо. وأهب في القرض. Иштта, хӀара أهب бохуш долу дош ду хӀокху меттехь. Иза хӀоцунаха, иза цӀокан хьадалийна ду и. ЖамӀ إهاب бохуш долу дош ду, إهاب жамӀ ду иза. ЦӀока ю-кх иза, шайн дабагӀа дина йоцуш йолу цӀоках олуш ду إهاب. ДабагӀа бохуш дерг хӀун ду? Дубит, оьрсийн маттахь дубит боху ду-кх, яъни хӀоцунаха использовать я кечйина йоцуш йолу цӀока ю إهاب. ТӀаккха шегахьа хӀоцунаха хӀара шен кочахь йолу цӀока бен ма яц шегахь. ما لي غير هذا وأهب في القرض. Иштта, къараз иза цхьа дитт ду иза. Дитт тӀехь долуш долу, цхьа, уьш ю-кх, дитт аьлчи, цхьа специальный дитт ду, оцу дитт тӀехьа цхьа буьртигаш хуьлу. Иза Ӏарбошна юкъахь чӀогӀа Ӏарбо махкашкахь къаьстина лелаш долчунах тера ду-кх, къохцӀолг санна долуша, тӀехь цхьа буьртигаш долуша, оцу буьртигах олуш ду иза. ХӀоцунах القرض. ТӀаккха оцу буьртигаш царний деш ду дабагӀа цӀокан. Оцу буьртигаш царний и цӀока цӀанъеш ю, чтобы кхидӀа использовать я пайденна хилийтархьама. ТӀаккха цо хӀун аьлла, хӀай шайга сан кочахь йолу хӀара цӀока бен ма яц соьгахь, иштта, дабагӀа дан дезаш, дабагӀа дан кечйина йолу кхин цӀоканаш йоцург аьлла. فقال: ذاك مال. ТӀаккха Ӏумарс элира: ذاك مال. Иза даьхни ду хьуна аьлла. Яъни ахьа шех закат дала дезаш долу даьхни ду хьуна иза. فضع, закат вахьадилла ахьа аьлла. Ай, فضع элла, فضع, яъни хьайн кочара и цӀока вахьайилла аьлла цо цуьнга. فوضعتها, аха, فضع элира цо. فضع бохург, и хьайн даьхни вахьадилла бохург, мел хӀун ю ала шега бохург санна. فوضعتها فحسبها. Ас цунна и шадерг вахьайиллира и цӀоканаш сайн кочахь ерг. فحسبها, цо цунна хьесап а дина, мел хӀун ю цигахь. فأخذ منها الزكاة, юха цул тӀе, оцу тӀера закат хьаийцира цо боху Ӏумарс, رضي الله عنه. قوله تعالى, АллахӀан дош, ومما أخرجنا لكم من الأرض бохуш дерг, قيل هذا بإخراج العشور من الثمار والحبوب. ХӀара, тӀаккха, فهذا بإخراج العشور. Ӏушур иза Ӏушри жамӀ ду иза. Ӏушра десятая часть ю-кх иза. Хьайн стоьмаш тӀера, буьртигаш дуй, حبوب, Ялта ду-кх иза, масалан, кӀа хуьлийла иза, я мукъ хуьлийла иза. Мукъ хьокъехь Ӏеламнаха разногласие хилла, иза мин къутил яц аьлла. Наха юуш йолу хӀуманах яц аьлла. Ӏала кулли хьал, буьртиг ялтанах дерг, стоьмашах дерг, оттае луш долу закат десятый часть хуьлу шу хьаяьккхина йолу. И десятый часть шу хӀокхахь юьйцург бу, би ихраджил Ӏушур, десятый часть араяхар, мин ас-симари вал хьубуб, ваттафакъа ахлул Ӏилми Ӏала ийджабил Ӏушри фин-нахли вал курум. Ӏеламнаха иттифакъ хилла хьуна, десятый часть закатан араяккха езаш хилар, пальманаш тӀера хьадуьйлуш долу стоьмаш дуй, финик хуьлийла оцу тайпана. Иштта кемаш тӀера, вал курум, кемаш ю. Кармун курум. Ва фихима юкътату минал хьубуби, ва фима юкътату минал хьубуби бо, ин кана маскъиян, хьажал. Ва фима юкътату минал хьубуб. Иштта дууш лелош долу буьртигаш ала мегар ду-кх. Юкътату бохург, то, что используется для питания. Минал хьубуби, из зерновых. Масалан, кӀа лелош ду-кх, цхьа кӀа лелош ду, дуга лелош ду, я гречка хуьлийла иза, масалан, хьубуб юкъа йогӀуш ялахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин хӀун бехкамаш бу цигахь? Ин кана маскъиян бимаис сама. ХӀара юкътату бохуш дерг, хӀун олу цунах? Яа хӀуманна лелош ду я дац, оцунна тӀехь вай хьалха ма аллара, разногласие Ӏеламнаха юкъахь. ТӀаккха боху, иштта цунна бехкамаш ду, ин кана, хӀун ду, ин кана маскъиян бимаис самаи ау мин нахрин яжрил мау илайхи мин гӀайри муънатин. Нагахь санна и стоьмаш, я и хьубубаш хиллехьа, маскъиян бимаис сама, стигалара вахьа догӀуш долу догӀанца хи дуьллуш. Масалан, ахьа хьайгара къахьегар доцуш, стигалара вахьа догӀуш долу догӀа вахьа догӀу, оцу иза цунна кхачаме хуьлу-кх оцу стоьмашан я оцу ялтан. Ау мин нахрин яжрил мау илайхи, я, масалан, татолаш ду-кх оцу хьан даьхни, оцу хьан ялтан тӀехула я стоьмаш долчухула дӀасалелаш. Оцу татолаш чуьра цо шайна оьшуш долу хи хьаоьцуш. Мин гӀайри муънатин, къахьегар доцуш. Муъна бохуш дерг кхузахь къут аьлла маьӀна долу, хьайгара расходаш яр доцуш бохург ду-кх иза. Мин гӀайри муънатин аьлча без расходов, хьайгара еш. Ва ин кана маскъиян бисакъиятин, нагахь санна иза хиллехьа, и стоьмаш я и ялта хи дуьллуш, бисакъиятин, сакъия иза, хӀун олу цунах, хи дуьллуш йолу меттиг ю иза. Ахь айхьа хи диллар ду-кх, айхьа, масалан, каналаш даккха а даьккхина, тӀе хи далийна-кх ахь. Иштта иза хилла яцахь. Нагахь санна иштта и хиллехьа, ау бинадхьин, я, масалан, надхь иза опрыскивание олу цунах. Лаккхула хи доттар санна хӀума ду-кх иза, надхь бохуш дерг. Фа фихи нисфул Ӏушри. Иштта долуш долу ялтан тӀера я тоьмаш тӀера оцу десятой части ах часть дӀаяла езар ю. Доцца хьахийча, стоьмаш тӀера, ялтан тӀера закат лучу хенахь, билгалдан дезаш дерг хӀун ду? Нагахь санна уьш стигалара вахьа догӀуш долу догӀанца хи дуьллуш, царна хи кхачаме хуьлуш далахь. Я, масалан, татолаш ду-кх, ахь куьйга даьккхина доцуш, делахь вуьшта лелаш татолаш ду-кх, ахь хьайгара къахьегна доцуш. Оцу татолаш чуьра хи дуьллуш далахьа, десятый часть луш ю. Нагахь санна ахь хьайн куьйга къахьоьгуш хьо валахь, царна хи дуьллуш, тӀаккха оцу десятой части ах дӀалуш ю, то есть пятая часть хуьлу иза. Пятая часть хуьлу, десятая часть тӀера ах хуьлу иза. ТӀаккха. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا سعيد بن أبي مريم، أخبرنا عبد الله بن وهب، أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла боху: فيما سقت السماء والعيون أو كان عثريا العشر. Стигало хи доттан, яъни догӀанца шена хи кхаьчна йолу хӀума. والعيون, я татолаш, я كان عصريا, عصريا боху, яъни ما وجد من الثمار аьлла маьӀна, ما وجد من شجر الثمار аьлла йиш ю иза. Масала, хьуна стоьмаш дитташ карий хьуна, ахьа дӀадийна а дац уьш, ахьа хи зуьлуш къахьегна а дац уьш. Масала, цхьа заброшенный хуьлийла иза, я ца хаьа суна. Шаьш хьалдевлла цхьа стоьмаш дитташ карий хьуна. Оцу кепара, оцу кхаа кепара, и кхо хӀума шегахь долуш йолу хӀуманах, ялтанах я стоьмашах, العشر, десятая часть закатан яла еза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха عصريا бохуш дерг, иза كأنه عثر على الماء аьлла маьӀна долу цунна. Хьуна и карийна йолуш санна, шена тӀедеана хи долуш. Ша, масалан, шена тӀе догӀа хуьлийла я кхидолу хиш тӀе юххе тӀехдаьлла хуьлийла, хьуна карийна дитт ду-кх иза. Ша عصريا бохуш дерг карийна долу стоьмаш дитташ ду уьш. Я, масалан, цхьаболчара ма-аллара, иза نوع من الشجر أو النخل سمي به لأنه لا يحتاج في سقيه إلى تعب. نعم. كأنه عثر على الماء. عثر بلا عمل من صاحبه. Яъни ахь цхьа а къахьегна дац, делахь хьуна карадеана-кх и дитташ. Стоьмаш дитташ. Вот оцу кепара йолуш йолу стоьмашах я ялтанах десятая часть яла еза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وفيما سقي بالنضح. Амма ахь хи дуттуш лелийна хилла хӀума, опрыскивать еш хи царна, я ахь хи дуьллуш лелийна хилларг, оцу тӀера نصف العشر, десятая часть тӀера ах дӀадала дезаш ду закатан. ТӀаккха أخرجه البخاري, дийцина хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа, أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع، أخبرنا الشافعي، أخبرنا عبد الله بن نافع، عن محمد بن صالح التمار، عن ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب، عن عتاب بن أسيد، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في زكاة الكرم أو كرم، ала йиш, كرم. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, кеммаш тӀера луш долу закат хьокъехь: يخرس كما يخرس النخل، ثم تؤدى زكاته زبيبا. ТӀаккха и кеммаш юй, хьажал, يخرس كما يخرس النخل. Мича вара со? نعم. يخرس كما يخرس النخل ثم تؤدى زكاته زبيبا. Пальман тӀера финикаш юй, уьш, масалан, вахьа а эгина, якъ ма-ярра, якъор ю кеммаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم تؤدى زكاته زبيبا. Цул тӀаьхьа и кишмиш юй, уьш йина церах, оцу кепара закат лур ду церах аьлла. كما يؤدي زكاة النخل تمرا. Аха, меттахь ма дара. Оцу пальманаш тӀера, яъни финикаш юй, оцерах заката уьш тамарш йина церах ма-даллара. Тамар, якъийна йолу финик ю-кх иза, якъийна йолу, хьаяьккхинчул тӀаьхьа свежий йолчуьра. واختلف أهل العلم فيما سوى النخل والكروم. Ӏеламнехан ихтилаф хилла финикаш, тӀаккха кеммаш йоцучу хӀуманна хьокъехь. церах дала деза закат я ца деза аьлла, кхидолу стоьмашах. وفيما سوى ما يقتات من الحبوب. Иштта ялтанаха яаман лелош долу ялта дуй, яаман доцуш, кхечуман лелош долу ялта, цунах закат дала деза я ца деза аьлла. فذهب قوم إلى أنه لا عشر في شيء منها. Цхьаболу Ӏеламнаха, хӀорш йоцу, хӀума, хӀорш йоцучарна тӀера десятый часть закатан яла езаш яц аьлла. وهو قول ابن أبي ليلى والشافعي رضي الله عنه. Иза, Ибн Аби Лайлас аьлларг ду иза, иштта ШафиӀигара деанарг ду иза. وقال الزهري والأوزاعي ومالك رضي الله عنهم, цара аьлла: يجب في الزيتون. Зайтун тӀера а цхьаьна яла еза аьлла цара. Зайтуна, оливкаш тӀера. То есть оливкаша, как, да, ялта, хӀоцунаха, яаман, да, и дукха хьолахь, къута иза дукха хьолахь юуш йолу яам ю-кх иза. Амма зайтунаш уьш дукха хьолахь юуш йолу хӀума яц. ТӀаккха кхара хӀораша а зайтунаш а тӀехь бац цара. Церах дала деза аьлла. وقال أبو حنيفة رضي الله عنه: يجب العشر في جميع البقول والخضروات كالثمار إلا الحشيش والحطب. ТӀаккха Абу Хьанифас ша мел йолу букъулашаха, букъул иза бобовый, я юкъе кхоьш хуьлийла, я горох хуьлийла. Оцерах массерах закат дала деза аьлла, والخضروات, иштта овощаш цхьаьна хьахийна цо. كالثمار, стоьмашаха иза ма-даллара, стоьмашаха ма-даллара, церах дала деза аьлла цара. إلا الحشيش والحطب, буцца дечиг доцург. Буццах дечигаха закат луш дац аьлла цо. وكل ثمرة أوجبنا فيها الزكاة فإنها يجب ببدو الصلاح. ХӀора стоьмаша шех закат дӀадала важиб ду вай аьлларг, فإنها يجب ببدو الصلاح. И стом хиллачул тӀаьхьа дала дезаш ду цунах закат баха. Масалан, Ӏаж, Ӏешах хьо закат луш валахь, хуьлийла иза, я не знаю. Иза хила хилийта. ازدياد الحب, и буьртиг чӀагӀбеллачул тӀаьхьа хуьлуш ду хьуна баха. Буьртиг чӀагӀбеллачул тӀаьхьа. ووقت الإخراج بعد الدياسة والتنقية. Амма иза, وقت الإخراج, закат арадаккхар дуй, закат дӀадалара, بعد الدياسة, иза, и хӀоцунаха, ахь и ялта вахьадиллина, Ӏад дуьту-кх, масалан, хьагулдоккху ахь цхьа йоккха цхьана склад чохь хуьлийла, ца хаьа сан цхьана. И ялта вахьадиллина, والتنقية, и цӀандинчул тӀаьхьа, и ялта цӀандинчул тӀаьхьа. ТӀаккха закат дӀадала дезаш ду хьуна баха. ولا يجب العشر في شيء منها حتى تبلغ خمسة أوسق. ХӀокху вай мел хьахийна йолу хӀумангахьа, оцу ша йолу хӀумангахьа, десятый часть закатан дӀаяла важиб хуьлуш дац хьуна, пхи авсукъ цига хьал ца юзахь. Пхи авсукъа хьал ца юьзча, цунах закат далар важиб хуьлуш дац хьуна боху. Авсукъ иза, тӀаккха жамӀ вусукъ бохуш долу деши жамӀ ду иза. ТӀаккха иза хьажалахь. ЖамӀ вускъ бохуш долу деши жамӀ ду иза. Юха иза пхиъ вускъ, пхиъ авсакъ, авсукъ, иза 653 килограмм ю иза. Значит, ахь закат дӀадалархьама, ахь хьагулдина ялта я стоьмаша, масалан, 653 килограмм хила дезаш ду уьш. Нагахь санна оцу бараме хьалакхаьчна ца хилахь, цунна тӀера закат хуьлуш дац боху. Я АллахӀ, мича ваха деза йо? نعم. عند أكثر أهل العلم ду, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду иза. وعند أبي حنيفة رحمه الله يجب في كل قليل وكثير منها. Амма Абу Хьанифатан гергахьа важиб хуьлуш ду, кӀеззиг бен иза дацахь, кӀеззиг долчунгахьа, дукхах долчунгахьа. Делахь хӀара нийса хьадисан дуьхьал долуш къамел ду. Хьатта имам Муслимса, имам Навависа Шархь Муслим чу хьадалийна, иза мазхаб батӀил ду аьлла. Харц мнение ю иза аьлла. ХӀунда аьлча иза сахьихь долуш, хьадисан дуьхьал догӀуш долу дела. واحتج من شرط النصاب بما أخبرنا أبو الحسن السرخسي. ТӀаккха хьажалахь, далил лаьцна хьуна боху, и нисаб юй, и барам вай билгал бин болу, хамсату авсукъ хила езаш ю аьлларг. Эцун далил лаьцна хьуна, بما أخبرنا, вайн дийцина долчунца, Абул Хьасан Сархасиса, أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Пхиъ авсукъ бараме хьалакхаьчча йоцуш йолу тамарш тӀера закат дац шуна аьлла цо. Садакъа бохуш дерг кхузахь закатун бохург ду иза. وليس فيما دون خمسة أواق من الورق صدقة. Иштта пхиъ авакъ, сереброха пхиъ авакъ бараме хьаладуьзна доцуш долу серебро, оцунна тӀехьа закат дац хьуна аьлла. Авакъунна, тӀаккха иза хӀоцанаха дети дирхӀамаш дуй, динарш ду-кх уьш, наӀам, дирхӀамаш, то есть. Меттахьа авакъ аьлларг, иза авакъ, цун иза, цун хӀоцунаха, муфрад авкъиятун дуй. Авкъия бохуш долу дош шен жамӀ ду авакъ. Ткъа цхьаболчара авакъи аьлла деана, цхьа кхечу хьадисангахь авакъи аьлла а деана иза. Амма Ӏеламнаха барт хилларг хӀун ду, и цхьаъ авкъия юй, цхьа авкъия. Иза 40 дирхӀам ду аьлла. 40 дирхӀам. ТӀаккха вай кхул хьалха аьлларг дарий, 200 дирхӀам. 200 дирхӀам хила деза аьлла хьан хир-кх закат далархьама. ТӀаккха цундела пхиъ авакъ хилча, иза 200 дирхӀам хуьлу. Аса цу хьадисангахь деанарг хӀун ду, мича дахара вай? وليس فيما دون خمسة أواق من الورق صدقة. ТӀаккха 200 дирхӀам бараме хьалакхаьчча доцуш долу детиха закат далар дац шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وليس فيما دون خمس ذود من الإبل صدقة. ХӀинца хӀара завд бохуш долу дош ду йо хьадеана долу. Иза къаьсттина эмкалшна лелош дош ду иза. Ша завд бохуш дерг, иза от 3 до 10 йолуш йолу эмкалш юй, те эмкалшна къаьсттина. Царна лелош дош ду иза. ТӀаккха и пхиъ те эмкал бараме хьалакхаьчча йоцуш йолу эмкалшах а сагӀа, закат далар дац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела лаххара барам шен закат дала дийш йолу эмкалш, иза пхи эмкал ю. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Цул тӀаьхьа, وروى يحيى ابن عبادة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس في حب ولا تمر صدقة حتى تبلغ خمسة أوسق. Вай лакхахь ма дийццара. وقال, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, тӀаккха буьртигах а, финиках а закат дац, иза пхиъ авсукъе цуьнан барам хьалакхаччалц. وقال قوم, цхьаболчара аьлла: الآية في صدقات التطوع. ХӀара аят ахьа закат доцучу садакъату татаввуъ аьлча суннатан долуш долу сагӀа ду-кх иза, масалан. Суннат сагӀан. Закат важиб ду, амма суннат сагӀангахь долчу хьокъехь, цу хьокъехь доьссина ду аьлла цхьаболчара хӀара аят. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا يحيى بن يحيى، أخبرنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه إنسان أو طير أو بهيمة إلا كان له صدقة. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин стага, цо дитт дӀадехь, يغرس غرسا аьлча, сунтар дӀадер ду-кх иза. أو يزرع زرعا, я, масалан, кхидолу дӀадуьйш дерг ялта, масалан, цо ялта дӀадехьа, فيأكل منه إنسان, оцу тӀера адамо яахь, тӀаккха, أو طير, я хьозарчаш яахь, я олхазарш яахь, أو بهيمة, я кхийолу акхаройш яахьа, إلا كان له به صدقة, иза цунна сагӀа хир ду иза. То есть бусулба стага я дитт дӀадуьйр ма дац цо, я ялта дӀадуьйр ма дац цо, цул тӀаьхьа оцу тӀера адамо, я олхазарш, я акхарош оцу тӀера хӀума йиъча, иза цунна сагӀа хилла а бен. قوله تعالى, иштта АллахӀан дош а, ولا تيمموا бохуш дерг, قرأ ابن كثير برواية البزي, риваят царна дешна цо, بتشديد التاء في الوصل. ولا تيمموا аьлла дешна цо, ولا تيمموا аьлла. فيها, тӀаккха, وفي أخواتها, иштта хӀокху дашангахь а, иштта цунах долуш долу тера кхидолу дешнашкахь а. Оцу вазни, оцу аслан чу долуш долу дешнашкахь а. وهي 31 موضعا في القرآن. Къуръан чохь 31 меттехь деана ду иза боху. لأنه في الأصل تاءان. ХӀунда аьлча аслангахь иза хӀокху дешан хӀара фиӀл юй цуьнан, шиъ та дара боху цо. أسقطت إحداهما. Церан шиннах цхьаъ охьадожийна, فرد هو الساقطة, тӀаккха Ибн Касир су дина. И охьадожийна долу та хьадалийна цо, وأدغم وقرأ, وأدغم. Цо и хьа а далийна, идгӀам йина-кх цо, и цхьа та вукхунна чохь да, то есть ташдид йоккху цо. ولا تيمموا аьлла. وقرأ الآخرون بالتخفيف, амма бисинчара хӀокху аят بالتخفيف дешна, хӀокху аятанга хьа ма дарра иза. ومعناه لا تقصدوا аьлла маьӀна ду боху. لا تقصدوا, то есть аша къасада боху, цхьа хӀума, цхьа ният царна цхьаъ дар ду-кх иза. Специально цхьаъ дар ду-кх иза, дуьйна. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون аьлла. Шайн оцу рицкъанаха, ялтанаха боьха дерг, цӀена доцург нафакъатан дӀадала ма гӀерталаш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. روي عن عدي بن ثابت عن البراء بن عازب قال: كانت الأنصار تخرج إذا كان جزاز النخل أقناء من التمر والبسر، فيعلقونه على حبل بين الأسطوانتين في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бараъ ибн Ӏазибс дуьйцуш ду хӀара, тӀаккха ансарш бара боху, ансарш хӀун дора? تخرج إذا كان جزاز النخل, аза пальман тӀера хурманаш юй, уьш вахьа йожийначу хенахь, جذاذ النخل бохург, جذاذ иза ما أسقط бохург ду-кх иза, вахьа йожийна йолу хӀума ю-кх иза. أو ما جز منه аьлча, муха хир дара? جز منه бохург ахь цхьа хӀума ластайина вахьа йожар, я хада йина вахьа яккхар. ТӀаккха оцу пальманаш тӀера финикаш юй? نعم. جذاذ النخل أقناء من التمر. أقناء бохуш дерг иза юй, кана бу иза. Финикаши хуьлу кана. Кемши кана ма-хиллара, финикаши кана хуьлу. Иштта цара хӀун деш хилла? И кана озийна, тамри кана озийна вахьа баьккхинчу хенахь, тӀаккха мича ву со, я АллахӀ Дела. نعم. Хьажал. Цара оцу финикаший хилла йолу, тамр хилла йолу финикаш ю, и أو بسر, я хилаза йолуш йолу финикаш юй, церан и канаш оцу тӀера вахьа баьккхинчу хенахь цара хӀун дора боху? فيعلقونه على حبل بين الأسطوانتين في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан маьждиг чохь шина богӀам юккъе тӀийриг тӀе дӀаухкура цара уьш баха. فيأكل منه فقراء المهاجرين. ТӀаккха мухӀажиршах хилла болу къечу наха оцу тӀера юура цара. فكان الرجل منهم يعمد فيدخل قنو الحشف. ТӀаккха оцу ансаршна юккъара цхьаверг хилар хьуна боху, فكان الرجل, цхьаволу стаг хилар, цо хӀун дора? Шен хуушехь, оцу шайн финикаш юкъара, قنو الحشف, уггар цхьа низший сорт юй, قنو الحشف боху, иза самый низкий сорт фиников боху ду-кх иза. Уггар вон йолу финикаш дӀаохкура цо боху. وهو يظن أنه جائز عنه. Цунна моттара иза шена кхачаме хир ду. Шайна тӀера доккхуш хуьлу иза. في كثرة ما يوضع من الأقناء. Оццахь дукха йолуш уьш. Кхин болчу наха а массара а дика-диканиг дӀауллуш хилла, дуккха а хилла уьш. Ша дуьхьал ас цхьамма цхьа вониг юкъа Ӏоттархьама хӀума а дацара иза ам аьлла, оцу ойланца юкъайиллира цара боху. فنزل في من فعل ذلك. ТӀаккха хӀара аят доьссира хьуна боху, оцу кепара хӀума лелош хиллачеран хьокъехь. ولا تيمموا الخبيث, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولا تيمموا الخبيث. Ай, аша оцу юкъе цӀена доцург оцу юкъа ма дахьийталаш. أي الحشف والرديء. الحشف низкий, самый низкий сорт фиников ю, والرديء уггар цхьа вон ерг ю, и вон ерг оцу юкъа ма Ӏитталаш, и сагӀина яла ма гӀерталаш баха. قال الحسن ومجاهد والضحاك, боху, كانوا يتصدقون بشرار ثمارهم ورذالة أموالهم. Цхьаболчара сагӀина лора хьуна боху церах. بشرار ثمارهم, вон хилла долу стоьмаш, уггар шен вон стоьмаш, ورذالة أموالهم, шайн даьхненаха уггар цхьа лахара даьхни ду, رذالة боху, пайда боцуш боху ду-кх уггар чӀогӀа. ويعزلون الجيد ناحية لأنفسهم. Дикох ерг иза шайна юьстах йоккхура цара боху. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра аята: ولا تيمموا الخبيث аьлла. الرديء, вон ерг, хӀоцунах яла ма гӀерталаш сагӀина. منه تنفقون، منه تنفقون. ولستم بآخذيه, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يعني الخبيث, и дика йоцург, аш шаьш хьаоьцур ма яцара иза. إلا أن تغمضوا فيه، الإغماض غض البصر. إغماض иза бӀаьрса вахьтаӀдар ду иза. إلا أن تغمضوا فيه, цхьа реза доцу, цхьа бӀаьргаш вахьтаӀийна бен ма, аша хьаоьцуш хилчий, хьаоьцур ма яцара иза боху. وأراد هاهنا التجوز والمساهلة боху. Яъни кхузахь лууш дерг хӀун ду? Иза ахь цхьа التجوز والمساهلة. Я, масалан, хьуна хьо реза воцу хӀума, хьуна цхьамма хьо реза воцу хӀума елча, ахь и оьгӀаз ца вайта, хӀума а ца олуша, تجوز йоккху ахь, то есть ты переходишь вот Вот эту грань ала мегар ду-кх, масалан. والمساهلة, я цхьа дайдина дуьту-кх ахь иза. Кхин пайдениг ам гӀо лур яцара аьлла бохург санна. معناه لو كان لأحدكم على رجل حق, цуьнан маьӀна вухул, нагахь санна шух цхьанна кхечу стагана хьакъ далахь аша кхочушдан дезаш. فجاءه بهذا, тӀаккха цо, масалан, хӀокху тайпа хӀума еи-кх хьуна, цхьа ледар ерг хьаеи-кх хьуна. لم يأخذه, цо и хьаоьцур ма яц, إلا وهو يرى أنه قد أغمض له عن حقه وتركه. Яъни, илла цо хьаоьцур ма яц, цунна гина а бен ма, أنه قد أغمض له عن حقه. Цо шен хьакъ дуй, иза, типа, цунна Ӏадуьту-кх цо. ХӀо цунах а. أغمض له عن حقه бохург, дика ду, мегаш яра-м иза аьлла, цунна тӀе шена хьадала дезаш долу хьакъ, как бы, Ӏадуьту-кх цо. وتركه, Ӏадуьту цо иза. Кхин чӀогӀа, кхин совнах дерг цуьнгара требовать ца деш. Яъни, вай кхул хьалха ма аллара, кхин гӀолехь дерг ма лур дацара бохург санна, реза а воцуш, хьаоьцу-кх цо, масалан, иза. وقال الحسن, ва Къатадас боху: لو وجدتموه يباع في السوق ما أخذتموه بسعر الجيد. Шуна оцу кепара и хӀун ю, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуьга оцу юкъа, оцу шайн сагӀана юкъа ма Ӏотталашний, оцу юкъа и вон ерг ю, и вон хӀума, вон ерг, боьха ерг, дика йоцург ма лолашний бохуш ерг, кхунах лууш ерг хӀун ю баха? ولستم بآخذيه бохуш долу аят ду, аша и шаьш хьаоьцур йоцуш йолу. Иза цуьнан маьӀна хӀун ду баха Хьасанул Басрис, Къатадас? Шуна оцу кепара хӀума базарахь юхкуш карийнехьара, ما أخذتموه بسعر جيد, дика мах белла аша и хьаоьцур ма яцара боху. Дика мах белла ахь хьаоьцур йоцуш йолу хӀума, хӀо цунах иза нахана яла ма гӀерталахьний баха хьоьга. وروي عن البراء قال: لو أهدي ذلك لكم ما أخذتموه إلا على استحياء من صاحبه وغيظ. ТӀаккха шуна оцу кепара, масалан, АллахӀа шаьш хьаоьцур йоцуш йолу хӀума ма ло бохуш ерг, иза хьуна, масалан, шуна иза совгӀатана еллехьара, ما أخذتموه, аша и хьаоьцур ма яцара, إلا على استحياء من صاحبه, и луш верг вуй, цунах эхь хетар бахьана долуш бен ма, وغيظ, я и оьгӀазвахарна кхоьруш бен ма. فكيف ترضون ما لا ترضون لأنفسكم؟ ТӀаккха шу шайна реза доцуш долу хӀума кхечарна шу и реза муха хир дара баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла? هذا إذا كان المال كله جيدا, хӀара ду хьуна, нагахь санна хьан ша мел долу даьхни диканиг хилла, дика даьхни хиллехьа, فليس له إعطاء الرديء. Иштта чохь цунна мегар дац хьуна вон ерг, я цхьа низкий сорт ала мегар ду-кх цунах йолуш йолу хӀума, иза ялара цунна мегар дац хьуна иза боху. لأن أهل السهمان شركاؤه فيما عنده. ХӀунда аьлча أهل السهمان, сухман бохург сахм тӀера ду хӀара. Шен дакъа кхочург ву-кх иза. على أسهم аьлча, то есть стрелаш бохург санна маьӀна ду цунна, прямой перевод далахь, шен доля ерг аьлла. Сахм, сухман кхузахь доля аьлла, доля жамӀ маьӀна долу цунна. لأن أهل السهمان, хӀунда аьлча те, которые имеют долю, ахь луш долу закат дуй цунах, уьш شركاؤه, цунца декъашхой бу хьуна уьш فيما عنده, цуьнгахь долуш долу хӀумангахь. Ай хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуккха даьхни делла, я хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуккха хьал делла, миска наха, они имеют право на долю от тебя. ХӀунда аьлча хьо закат дала дезаш бараме къаьстина хьалакхаьчча. Ахь иза дӀалахь, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, хьуна цунах ял хир ю. Ахь нагахь санна иза писал бахьана долуш, и сацадахь дӀа ца луш дитахь, цунах мухли эсон дуьхьал хир ду иза. فإن كان كل ماله رديئا فلا بأس بإعطاء الرديء бо. Амма нагахь санна хьан ша мел долу даьхни, я ахь ша мел йолу хӀума дика яц-кх хьан иза. Я лартӀахь яц-кх иза. Иштта чохь хьайгахь ерг дӀаелча а хьуна кхачаме хир ду хьуна баха. لا بأس, иштта чохь цхьа а проблема йолуш хӀума дац хьуна. واعلموا أن الله غني, шуна хуийла баккъал АллахӀ غني вуй, عن صدقاتكم, яъни АллахӀ хьашт вонехь вац шуна шу закатехь а, я шу сагӀангахь а. Делахь мухли шу хьашт вонехь ду иза дӀадаларгахь. حميد, محمود في أفعاله. АллахӀ хастаме ву цо деш долчу хӀумангахь. ХӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.